Damina sumurung nasian saluhut naroha, imana mangaramoti ati-ati dohot pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, atani di bata dihita di minggu info kapiton, di enet masian rombit 10 ayat 2 rodi ayat 10 tulu. Songonom madidok hatana lausta pai hutihut oddo tahe didok talpedo di hohatai di bagasan pamangamu dohot di bagasan rohammu ido hataha porsiaoni nahu baritahu kami ay malua maho molo di parhatoko pamangami Tuhan Yesusi uhud diha porsiai roham naung dipahehe di bata ibana sian akka namati ay rohaido porsea asa tuha tigoran pamanganido maka tidakon asa tuha luau ay didok suratido dang si pailaw nasana porsea di ibana ay dangadong iber ni Jahudi manang Junani ay sadado Tuhan di saluhutna naung mabasa-basahon sian hamoraon na tusaluhut akan nama jo iba ay malua do ganuk nama jo kuar ni Tuhan ido yang osahat oras madihita saluhut na damang daina marhite-hite turbuk jami taon dihakam sada ojahan nama dok maruli haluau do alak na jo tu de batang saluhut jolma do mangiahi asa dapotak kaluau ia haluau na didokna ima haluau di bagasan hanguluan wae nama korhon tu hanguluan salin-liling jadi dak kaluau dada manaringoti ari sogok saping alain wae jala dison nama korhon tu hanguluan sugut alana dang adong jolma na dapotak kaluau sugut molo so di bagasan haluau do pengulu di sialani i songod dia dua sadapot haluau ni ia haluau ni ima silehon-lehon di debata manang anugerah di bagasan Tuhan Yesus Kristus na nilehon na tu saluhut na jolma aroro ni Tuhan Yesus patuduhon naso dau bi debata sia jolma aidung ngaro di batai marupa jolma di bagasan Tuhan Yesus Kristusi Yesus Kristusi do hata ni di bata jala di bata do hatai naung saur tu jolma songona di dokni di Yohanes sada ayat sada ido na pinasahat ni Apostel Paulus di ayat 2 jadi talpedo hatai di bagasan pamangamu dohok di bagasan roham doi ido hataha porsiaoni hataha porsiaon di Alkitab didok firman iman napatuduhon jonok ni debata ima Immanuel na taha porsiai di bagasan Yesus Kristus jala di bagasan rohani jolma dohok dihadirion ni jolma do ibana imana didokna immanen manang iman jala di bagasan hata batak tadok mai aporsiaw jadi na porsea di debata di bagasan Tuhan Yesus Kristus dan nahula porsea alai namar ha porseaw do di debata di sialani iman manang isi nama jakon Tuhan Yesus di bagasan muluna ido nadapotan haluau dan adong iber ni Jahudi manang Junani manang bangso dia be disi sudiru jolma terjawasa porsea di debata di bagasan Tuhan Yesus Kristus alaidang sudina jauh-jauh tu debata gudang do na mangasahok kadirionna mangasahon hamaloonna manang parbinotuan ido na masa di huria na perjulu gabi adong tulu horong nina porsiai obar tu pangatusyonna ima horong Jahudi horong Junani dohot torong ni Kristus diajarkan Apostel Paulus do ia haluau ni silehon-lehon ni debatado marhite-hite asini rohan
na pinasahat ni debata di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Alaya sindo yang mapangatusyon ni horong Yahudi didok na sidado dangadong na dapat kaluaw yang goso mangulahong pati ido ubahin di horong Yahudi madok asa jumulo mamangulahong pati asa dapat kaluaw tutu nunga tarkuar Kristen halak Yahudi nunga dipay baru waluna alay pangatusyon na mangihutton hapor seaon na julu dope pohado hita Kristen sinuaing adong dope songon pangatusyon ni halak Kristen Yahudi si perjului damang dainang na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus mangihutton topik ni jami taon isi do jala songot dia do na juju tu di bata asa dapotan haluau disyala didok do di ayat 10 tulu ay malua do ganuk na maju war ni Tuhani asalam Tuhan kusna rekod idaw ta uduk ni turpukon di ayat 14 didok Apostel Paulus atau behama juwon na sida ibana nasohina haporsion na sida behama porsia na sida ia sojolo di begi baritana alay behama begion na sida ia so adong parjamita cumulo mamanangihon jalamat jakpon hatani di bata boy sian nama jahan atar surat manang sian ak parjamita dungi gabi marhapor seao di bata markos ni roha di bata dungi pe asa jowon na di bata jadi na didok ni hataon na marhapor seao di bata do na jow tu di bata ia lapatan ni na jow imana patuduhot donok jala solhot ni na jowi tu na jinauna molo de batado hasahatan ni jujuna ima tadana namar hapor seaun manang markos niroha situtu ibana tu de bata na donok jala solhot tu ibana na jowi jadi di bagasan hapor seaun nama mulid do na juju tu de bata maruli haluau udut ni taingot mahatani Tuhan Yesus na tersurat di Matius itu ayat 20 sada di dok dada saluhut halak nama dok au Tuhan na mongot sogut tuhara jauh banua gijangi olan aka nama ngulahon lomoni rohani damang na di banua gijangi do sadalan songon na tersurat di Jakobus 2 ayat 26 ay songot dagingi na mate angko somartodi songonido mate hapor seaon naso marulaon disialani i na mangulahon lomo ni rohani di batado na porsea jala juju tu di bata songon sahalak parjamita na mamakke mikrofon aha ubahen asada tarbigi suara ni parjamitai do manang mikrofon nai manang power audio manang loudspeaker na pinakkenai HP mo loso adong manang namitok ma arus listrik dak kabigian suara ni parjamitai jadi songon arus listrik naso olo mitok do huaso ni debata ima mangupamahon huaso do haguguot nama notong radi nama ngalehon gugu ni pasu-pasuna dihanguluan ni saluhut jol alay taingot ma molo so di pangulu do mikrofon ni parjamita tongdo dak tarbigi suara ni parjamitai songoni nang parnguluan ni jol mai molo di posisi na mangulu do hapor seao jala juju tu di bata say pasahaton ni di bata do pasu-pasu taida ma namasa di bangsa Israel na juju na sida di bagasan haguguton di panggosa-gosa ni bangsa Mesir marhite huaso di debata dapotak kaluaw do na sida songoni nang si Bartimeus nama pitung na juju tu debata ditangihon Tuhan Yesus tu juju na laos di pasu-pasu gabi marnida ma si malolong damang dainang
dang managam nian hita asaroha maolon manang hasusaat di bagasan mulut taon alai saliling mangulu hita di bagasan portibion saya dong do persoalan nata adu jala parrona pe bolo margati sorin hirana so olo salah olo sipata dang marnasai hamaolon naro di bagasan parngoluonon tu dia jala tu ise mahita mangalu-aluhon akan amasa di bagasan mulutai lumobi dia kasih adu pata naso tertungtung di pikiran dohok gugut tapi manotong maporsea rohata di debata tahati dakon haporsea otai di ganuk nasa gulmit ni ngoluta jala satia mahita mangulahon lomo ni rohani hati koran naik di Psalmen 145 ayat 10 lalu didok donok do jahuba disudi akan maju ibana tongot tahe disudi akan maju ibana di bagasan hasib tongan taju matuhani di bagasan hasib tongan jalata pasahat masa luhut hamaolon parsorion nang hina hajit ningolutta tu debata songon na didok ni par pesalmen natar surat di pesalmen 10 ayat itu didok jadi di datar gugu tiau uju do jahuba jalahu pangiar doang buku tu di bataku jadi dibigima suara kisian jorona jala tolhas doang buki tu pinggolna laos didok do muse di pesalmen 34 ayat 10 mangangguhi doa kapar tigor gabe ditangihut jahu badu jala dipalua nasida sian hagugutan nasida sudina damang daina marhite-hite turpuk jami taon dipangido jala dipapos marohata alani las marohata donok do debata hasahatan di juju niang kana porsia namangulu di bagasan hasit tongan doho hati koran maruli haluau do halak na juju tu debata amin.